Nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lem kit uvin. Tunia isei diu hi thusim ti thei behseh jong ahipon, hijongle ihetnau kibelapna dinga hichea kimu Scottish mi ho hin ipi dinga neh akichen u ham ti chomcha ina sei diu ahi. Scot mi ho adeh a pasal ho hin neh akichen nau lim ti ho hi ina mu jap jap diu jong tahsan aumin. Ahinla amaho hin hiche neh achen u hi mi ho gel lou lam beh, ajeh chom beh khat a ana chen joh u ahi. Hiche Scot mi hon achen u neh tobang hi neh chet jong hikit lou, kilt kiti ahin, akhang thusim u lui tahtah le ahinau identity lentah apun avetsah kit in ahi. Ahile, kilt kiti hi ipi ham itile, kilt kiti hi khupchan pha dinga pat a kisem von khat ahin, amalang hi jolpetna, anung lang vang hi ajin jin a kithum a kisem ahi. Hiche kilt hi neh ho bangbanga kisem jong ahikit pon, apon mongmong hi lentah ahi a, ami ho tahsa chung langa jong hi kivei a, akonga hi akhichahna ding khat jong um kit ahi. Tulai modern khanga neh ho banglou tah in, hiche kilt kiti hi Scottish mi ho a dinga anam von u khat ahin, akong uva kikhai bag tobang neocha khat le kengkoh aneh sang khat toh savun a kisem kengkoh lhoutah ding ho le kengmuja akang khat toh hin akivon tha jiuvin ahi. Hiche kilt kiti pon chunga ajem um khu tartans akiti kit in, hiche tartans hin design chom cheh anei kit a, a color jat chom chom a, a line kipel to dinga hi kisem kit ahi. Hiche a line cheh ho khu kimoh semsem ahi kit pon, hiche ho khun Scottish mi ho lah a aphung chom chom ho avetsah kit ahi. Hijeh a chun Scottish mi hitia kilt a jem jat chom chom hin kivon aum kha ahile, amaho chun ajat anam sung u kiguijopna chu amusah u ahi ti hi hetthei khat chu ahi. Abana kilt kiti hi hoiya hung kipan ham itile, kilt hi jankah khat maimai a hung kisemdoh a hung umdoh hijeng hilou ahin, hiche kilt hi aphat le akhang akhang a hung kisem hoihoi a hung kisem bebe ahin, ana kisemdoh masa penpen pa ho chu The Great Kilt ahiloule Gaelic pao a Phillimore akiti in ahi. Hiche kilt kiti hi pon lentah ahin, abangbang chu meter 5 chan lama sao jong aum jouvin ahi. Hitia chu mi ho chun apon chu atahsa chung uva hi avei jiuva, alengkou lam uva hi hung kikhaidoh ji ahi. Apon design kisem dan mongmong jong hi Scotland gam le go adap a, akotna ho chule agam satah tah lah ho a kivonna thei dinga hi kisem ahin, hiche apon mul theththet a kisemna jeh a hi adap lah ho a jong atahsau sulumtu a hi hung pang thei ahi. Jan tengle hiche apon mama chu alhap lhah uva, ponsil a jong aman kit thei u ahin, hijeh a hi kilt hi kihoisah man ahiloule fashion a dinga ana kimang hilouvin, agamsung gam hahsa lah a chu kihinso theina dinga hi ana kisem a ana kimang jo ahi. Ahile hichea hi mihon alungdon kit khat u chu ahile, iti dana Scot mi ho hin midang dang ho banga neh boubou akichen jeng leu iti am ti hi ahi. Ahinla neh maimai ho khu amaho gam environment a dinga manchah pha hikit lou ahin, ajeh chu neh maimai ho a apon jong kilt pon ho toh akibang pon, twihu anou tengle hiche ho chu amihem tahsa in amat den jin, aneh chu asugih ji tan ahi. Ahinla kilt vang hi agotna gobai kit ahin, hijeh hin go lah hihen, hui lah hihen lang, bun lah twi lah ho ajot pauva ahi jongle bailamcha a go paipai jeng thei ahi. Chutah le agam mi kimanchah dan in jong apo kit in, hiche amaho gam ahinkho man dan ho chu mol le lhangkal, twilen le vadung chom chom pal le ding, abang le kichep golseh ho a kidel kibut ti ho aha bol uva ahi. Hijeh a hi hiche kilt kiti hi akivon uva ahile, achale dan imaho jong chu anop chomsah dihset a bailamcha chatloh lele thei u ahi. Kilt hi midang sanga kajat chom uve tia hi akivon u ahi deh pon, agam u toh kitoh a hin dan le kimanchah dan nopna dinga hi ana man pat joh u ahi. Kilt hi Scot mi ho a dingin avon maimai u ahung hitapon, phat ahung che che a ahile, hiche avon u kilt kiti hi amaho mi kihetna symbol khat in ahin neidoh tauvin ahi. Hitichun Scottish mi ho chu ama ama phung lhah cheh in apon jem u chu ahin kisem un, sports lai ho a house chom chom a kikhen a, Blue House, Red House, Green House ti ho vel a kihom banga khu ajem chom deu deu a hi ahin hop khen uva, amaho chun aphung aphung a hi avon chom chom ahin nei kit u ahi. Hiche avon u kilt tartan gem ahin lah khen uva, aphung aphunga akihetna diuva ahin man pat nau hi gal le tol lai ho le ahung kiha hetdoh dehset jin ahi. Ajeh chu Scotland hin gal le tol ana nei jinga adeh a England gam le amaho gam akhang gal thusim saotah ana nei uva ahi. Hitia chu gal le tol ho a kisattona ho a jong chun Scot mi ho chun hiche avon u kilt kiti chu ahin kivon un. Ajeh chu deiman iman hilouva, chuche phat laiya chu agam mi ho mong mong chun hiche kilt chu niseh a ana kivon jiu khat chu ahi. Ahile hiche avon u chun amaho chu pankhomna le miho masanga choisangna khat jong ahin pe kit in, hijeh chun hiche kilt von chu amaho dingin niseh a akivon jing u von maimai hitalouva, hiche a kona chu akhang thusim u le amiteu kihetna ding a meaning neitah khat a hung sohdoh kha ahi. Ahile 1745 kuma ana um Jacobite Uprising kiti jou a chun British government in hiche Scotland te chondan le a culture ho hi suhmang ding hatah in ana ngaito un ahi. Hitichun amaho thusah tah in Dress Act of 1746 kiti dan khat ahin podoh un. Hiche chun Scotland mi ho nam von jat chom chom akivon diu ahin khapeh in, hiche ho lah a chun kilt von akivon diu jong chu ahung kikhah tan ahi. Hiche hi nam khat chunga hunama thaneina athu thua anunsah nau khat ahin, British government chun hiche Scotland mi ho chu suhnem ding hatmosah a, agam u huhna a British ho chunga hi kiphinna le doudalna ima ahin patna lou diuva hi ana bol uva ahi. Ajeh chu mi ho chun anam von ho chu ahin kivon khom thei talou uva ahile, akipumkhat nau jong chu ol ol a hung lhadai cheh cheh ding ahi. Hiche Scotland mi ho nam von kivon ding akha nau chu kum 40 sung lam hi ana lut in, hiche phat sung ho sese a chun kilt von chu ahin kivon khah penpen aum a ahi jongle, nasatah in gotna ana pe jiuvin ahi. Ahinlah, nam khat mi hina le mi chonna khat suhmang jeng ding kiti chu bailam cha hilou hel ahin, 1782 kum in hiche Scotland mi ho nam von kivon ding kikhah chu ahung kiladoh kit tan, kilt von jong chu kivon thei ahung hi kit tan, hijongle thil khat vang ana kikhel tan ahi. Hiche chu ipi ham itile, masanga banglou tah in hiche kilt von chu niseh a akivon u von khat maimai hitalou a, Scottish mi ho akichoisang nau le agolu pen u khat in ahung pangdoh tan ahi. 19th century lai a chun Scottish culture lam ahet nom nau chu mihon ahin neibe cheh cheh jeng un, ahung khangtou tultul in adehset a British leng King George IV in Scot mi ho agavil jou a kona chun ahung minche dehset kit in ahi. Hiche kah lah hin kidang tah iti ding ham khat chu ahile, hiche Scottish mi ho nam von hin khah ho mama chun ahin kithopi kit un, anam von u chu ahin suminthang doh kit un ahi. Hitichun kilt chu ahung minche mama tan, chutah le kilt tartan design kisem dan jat chom chom ho chu Scottish mi ho lah a phung chom chom ho kihetna in ahung pang kit tan ahi. Ahile tu khang a hi kilt von hi iti aman tauvem itile, Scottish mi ho jeng in jong hiche kilt ho hi niseh in akimoh von von tapouvin ahi. Chusang chun kin le dong chom chom ho kichenna cultural festival ahilouleh jat chom chom a events lentah tah ho tengle akivon ji tauvin ahi. Kilts hi milham maimai hilou a, milen milal chule band party ho ahin, Scottish gou mong mong sepai ho kisan in akivon jiuva ahi. Hiche ho context a hi isei kit a ahile, hiche kilt akivon u hi achondan u ajabol nau khat ahin, aphat dungjuia thil che dan le imama akikhel dan ho hetthem angai kit in ahi. Kilt hi abul a chun natong mi hon niseh a anatoh nauva ana kivon pan u ahin, hiche a kona chun kin le dong ho a kivon ding von loupi tah khat in ahung kiheidoh in, kikhelna lentah ahin semdoh tan ahi. Kilts thu a thusim jat chom chom le gimnei tah tah ana kisei a, kiching tamtah jong aumin, hiche thusim ana minche mama ho lah a khat chu ahile, Scottish mi ho hin hiche kilt von sunga hin imadang acheng pouve ti hi ahi. Ahinlah adihtah a chu hiche hi ami le amun amol in apoh kit ahin, sepai lah ho ahi tengle hiche kilt von noiya von dang akivon diu, akivon lou diu dan achomin dan kisem kit intin, agam anam u le achondan lam u ahi tengle thupeh jat chom um kit ding ahi. Chutah le hiche tartan kiti apon jem jat chom chom ho hi masang lai pehpeh a kona kisem ahitai tin akisei nan, ahinlah atamjo tabang hi naicha adeh a 19th century lailah vel a hung kisemdoh atamjo ahi. Hijeh a hi hiche pon jem tartans kiti ho jouse hin khang thusim lui tahtah aneidoh lou u ahi. Ahileh hiche Scottish miho von nih tobang kilts kiti hi tu jenga jong ipi dinga ngaikhoh a poimo ham itileh, ajeh chu hiche kilt hin vetsahna example hoitah khat asemdoh in, hiche chu ahileh von kiti hin mihemte dinga ahinau ichana ahin vetsah thei em ti akimuchetsah in ahi. Kilts jong hi Scottish mihon amaho gam environment ho toh kitoh dinga hi ahin kisemdoh maimai u ana hi in, hiche chu khonungin amaho mi kihetna in ahung pangdoh tan ahi. Phat khat laiyin British ten anam von u ana suhmangpeh got nama jongleu, hatah in ahung kithah semtup kit in, masanga sangin nasa jo cheh in ahung minche kit tan ahi. Hiche thua kona hetdoh thei tamtah um ding ahin, mihem jat khat chu ahina ichanin kisumang go hen lang hijongleh, amiten akituhchah pouva ahileh, suhmang hela um dehdeh lou dingu ahi. Chutah leh mihon akivon u von jouse hi kihoisah man le style a akivon u ahi sohkei pon, abang chu agam anam, chule ahinau hetna, akhang thusim u le amaho hina kihetna in apange ti jong hi akicheh kit in ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video hoi soh le like, share ana bol ute. Video kit a kimu kit dingin nabonun. Stay safe and stay blessed.